Belai belai ka hambai tini nirok phaiwi sok phaiwi kha aboni bangwi nirok ni belai ka kha kaham te hamjak mai afar ha tei dofani bangwi ano maharaj ni bisingti kaisa tang butang afar kha chini ha jongjal ong tongmarok no tei samung butang afar jak lai thangnai 21 tarik December 2021 sal mario jongno o tang butang yafarai jongno committee khajak committee khamani yagolo samung tangmani thangwi chini hano kabangma jongjal no guikha o jongjal no samung tangthani thangwi kebengmeng kabangma phaikha baksa bacharoi meya omo hai ungtongkho to phana o samung non stop khe jong tangwi thangmani yagolo jong first tong kene approval chini bosongni borok rokno ha approval roi makha 119 jona 16 tarik 6 month 2022 sal mario second no jong rokha 39 family ne rokha 7 tarik 11 2022 sal mario tei kaisa 115 jona no jong approval rok pika 6 tarik 12 2022 tak biskamo jong rawani thang tong 205 jona 2 tarik February 2023 jong rawani already jong roi paikha bonago inka omo haikhe jong approval romani yagulo chini bosongni borok rok no jong roi rohokha apani process long term process tongo jong waibrui rohomani yagulo chini yago tabok jong 119 jona no chini yago tabok kagos sok paijak borok no jong May mase 10 tarik jong o borok rok no jong ha ni bumung ba kagos yafar sinai hinui tiar khaijak o 10 tarik me hinke chini hano tui chini bir bikram borom ganang hano tui soba khayu theilangmani sal 1973 o bo 10 tarik me o thuyu abono wansogui o salo jong chini laibuma rei sawi jong o salno no chongui nakha ar tei bo biskamo kwbangma samung tangthani kebengkha chini ADC hapang tongo tei state government tongo tongmani yagulo sano chini hano toyui jai khaijagya bahaike hamale chini ADC hapang tongmani yagulo bo mondir tangmani hanai tabo nobodoy school gandaro ha segui tongmano SDM bai aso notice suyi maro hoka rohmani yagulo sano manaya okloipra ang Omorpur thangpro ang araneo bathagoi borokno mana makhaika notice copy borokno marokha ma phunuka boni yagulo borok arani basai thangka omo hai khlaigoi boni sikangbo lai thangnai nio gumoti Omorpur subdivision ni bisingo kaisa mokrai hanai dumping sanani thangthaniwo o jagano teiwi kabangma movement makhaika tei sara Tripura block wise movement khaiwi o jagano jeng ha kipili mapika mamani yagulo tabok haine hai mihapro DM level meeting asokpro arani helipage nanani koksil sai tongka takro bukro inge o hani besarok o hau omtai thiki kleinero jeng mawan sognai tabok tiar ma angnai obotrongno bepa jeng maka sonai bo sini bai thagya highway snani hnoi Gumoti district area bisingo tabok kabangma ha segnani nai tongo obobu DM by meeting pro asokpro kokma salaika ang naibo Tripura hani bangsung sanani phiaba chini borok ron mokol mukti khikhaile jeng sawi maya o borok rokno nangmani hani binimoy eba fosolni binimoy rawani ungthung bo sini bai tagya tabok podre pordal bidal project phai tongo ONGC ni kaisa bedek Indradhanush gas company ONGC ni kaisa bedek Mohabala hi kaisa company aborok Mohabala company sorong kini tamangnai ompini sini selasori jaro borok kaisa line ungui borok gas pabia bokenu arone blasting khainai ja bokenu October mas ni sini beskamo seinai hne kok sil sawi meeting o kok tisaka ane aro copy butong o copy ro DM office meeting pro omono ang copy mai phika even ang saima kobo khabarok no o meeting o wan sok lainai phaidi ang Tripura ni develop ni mang nayu even sini hapang bo nayu ADC hapang
sini hasne hapang benayu raja sarkar benayu edisi hapang benayu piaba system ni onusare ke edisi government thani enusi nagare ni peila enusi nabai mane yagulo je borok ni jaga dulja ka hanke o borok ni no nung khatipuron rodi khatipuron romani yagulo nung samung tang butang yago na de li borno kok masil sa tik oma hikene Indradhanush gas pipeline company wenji sini ngai kaisa bedek Phaipioka Killa Udaipur subdivision Amarpur subdivision Korbok subdivision Udaipur subdivision honke kaisa block ni andaro kaiba bisi duljago Amarpur subdivision honke 7 khan bisi duljago block khane kaisa Korbok subdivision honke ne block kainaigo 10 khan bisi duljago o bisi duljak nai rok ni belai ka ha kabang thangana nai tongo chini bosong ni borok rok ang meeting omono no masaka aboni bangai chini kusuk level ni higher authority tongnai rok bai chang achok laika salsa achogoi borok ni concern bai ne chang 19 tariko chini killa RD block deputation marok o deputation rothani oma haike chang suijak sal ketuk maroi chini ha ni jungjal kagya 1979 no joripungma stabok jorotui joripungya abono ma khlainai raida saya khlai sini edisi bisingo ha segmane no ma muthaknai teibo Indradhanush gas pipeline company ba oinaini project phaika hinke public runi concern sara mungsa khlaimaya hai hnei aprone deputation romani o video suno respond rokha o copy bo SDM DM oma haike governor jora soknai sini edisi hapangni dani CEM ne arbo rohorja inke angang seri naite DM jara thangkha DM ni bo saka kokser hobe ke DM ano kok ro khami apro ang copy bu nai pheka inke tabok saka betang ni sine ojamaro boroni thani sing ya pharpi o tang butang rokno inke 28 tarikh go Amarpur deputation tong hai na o Indradhanush gas pipeline na tayoi borok aron meeting go kok saka DM te borok ni borok rok Indradhanush gas pipeline ni borok saka tamahi je borok si borok ni khoti puron mane jaga no ronai even te 30 lakh khlai rosinai ni borok ma go sekha asuk sini bai thagya kho jara bumung ganang hani bumung ganang borok simawane bumung kri rok tam ungno kok angsil samani yagulo borok kok rokha borok submit khaidi ha bumung khayani bangai receive copy tobodi o receive copy bai ang borok no rang ronai hi borok ma go sekha omoni sini deputation ni bathai aboni bangoni lukorok na angkoinai phaidi sakangoi phaidi sini hani jungjal tongmano jungjo to palka tangkhangka salsa phiok jagon hambai sir nang lukorok no omahai khlai subawoi hani kagos rei tongo ba omahai ke kabang na level tui nang kok salai nang bisingti Tiprasa rok no kabang na omahai khlai ni bisingti hani kagos to reserve tongo anga obo ri mani bisingo kaisane region tamo o jepro government facility thaika jaga na jaka apro mulyo manani thaika ba kabang na Tiprasa rok botabo bo kagos khaji atha kabang obro no tuini ni tamo lukorok no ni message to paitha omarok no ang koina ne muchu thru nirok ni bisingte sini lukorok agogoi phaidi sing ready tongo jepro panu tiar tongo phikongo jeng maichu khawoi jeng nirok no harwani bangai samung tangani yago jeng songwina ka tab tangnai even nirok koimung blai ya pharia koimung blai